Паддзахадон телерадиокомпани «Ир» ног сезоны телекӕсджытӕм бацӕттӕ кӕндзӕн аив ӕмӕ цымыдисон телепроекттӕ. Сӕ иу у поэзи ӕмӕ прозӕйы проект «Дзырды дыккаг хай». Куыд ивгъуыд аз дӕр, афтӕ та ныр дӕр проекты автортӕ сты Бестауты Юля ӕмӕ Мамиты Григорий. Поэзи ӕмӕ прозӕйы проект «Дзырд» у Хуссар Ирыстоны егъаудӕр телепроекттӕй сӕ иу. Кастингы фыццаг сезоны хайад райстой сывӕллӕттӕ республикӕйы алы къуымтӕй. Ног сезон уыдзӕн ноджы егъаудӕр. Ӕвзонг кӕсджыты конкурсы сӕ бон хайад райсын у ӕфӕндзӕмӕй иуӕндӕсӕм къласмӕ ахуыргӕнинӕгтӕн. Конкурсы хайад райсыны фӕдыл куырдиӕттӕ исынц ӕфӕндзӕм сентябрӕй фӕстӕмӕ. Проекты фыццаг сезоны финалисттӕ куыд зӕгъынц, уымӕ гӕсгӕ конкурсы хайадисттӕй уыдон райстой стыр фӕлтӕрддзинад ӕмӕ скъоладзаутӕм ӕрсидтысты, цӕмӕй уыдон райсой хайад дзырды. Ӕз дӕр дӕн финалисттӕй сӕ иу ӕмӕ уӕлахиздзаутӕй дӕр сӕ иу. Мӕ зӕрдӕ тынг фӕцыд ацы проект, тынг цымыдисон у, тынг ахсджиаг у ӕмӕ хъӕугӕ проект у. Ӕмӕ бахатӕм нӕ кӕстӕр фӕлтӕрмӕ, ӕрбацӕут, сымах дӕр райсут хайад. Махӕн дзы, хъыгагӕн, нал и гӕнӕн райсын хайад, фӕлӕ сымах райсут, фӕсмон нӕ фӕкӕндзыстут, фылдӕр базондзыстут ӕмӕ исты зындзинӕдтӕн куы уӕддӕр-иу ма фӕтыхсут, уымӕн ницы у, алкӕн дӕр вӕййы. Ног къуырийы кӕрон та хайадисджытӕн уагъд цӕудзӕн кастинг. Проекты хайад чи исдзӕн, уыдон нӕмттӕ фӕбӕрӕг уыдзысты телепроект «Дзырды цытджын» байгом кӕныны рӕстӕджы. Съемкӕтӕ райдайдзысты октябры мӕйы. Декабры та уагъд цӕудзӕн конкурсы финал. Куыд фыццаг сезоны, афтӕ та ныр дӕр конкурсы хайадисджыты арӕхстдзинадӕн аргъгӕнӕг уыдзӕн жюри. Кӕй зӕгъын ӕй хъӕуы, конкурсы уӕлахиздзаутӕм ӕнхъӕлмӕ кӕсы зынаргъ лӕвӕрттӕ. Телекӕсджытӕн та сӕ бон уыдзӕн ӕрвылхуыцаубоны дӕр конкурсмӕ бакӕсын. Ӕз проекты хайад кӕй райстон, уымӕй дӕн стыр сӕрбӕрзонд ӕмӕ сымахӕй дӕр скъоладзаутӕ курӕг дӕн, бахӕссут уӕ ныфс ӕмӕ ӕрбацыд проектмӕ, банысан кодта проекты финалисттӕй сӕ иу Санахъоты Алинӕ. Мӕ фӕнды зӕгъын, ацы проект мӕнӕн радта тынг стыр ахсджиаг фӕлтӕрдзинад. Ӕз ам ахуыр кодтон ӕрмӕст стихтӕ хорз фӕрсын нӕ, фӕлӕ ма ссардтон бирӕ хорз ӕмбӕлттӕ. Фӕнды мӕ зӕгъын, цӕмӕй нӕ республикӕйы сывӕллӕттӕджы хуыд райсой. Зонын ӕй, зын уыджени фыццагӕй. Мӕхицӕн дӕр тынг зын уыди. Уый тыххӕй мӕ нӕ зыдтон, куыд чи хъӕуы журын, сценӕйыл куыд хъӕуы архайын. Фӕлӕ ссӕдз размӕ къахзӕф арызтон. Уадз, вӕндондӕр уыдтӕн. Конкурс уагъд цӕуы дыккаг хатт ӕмӕ йӕ нысан у ирон ӕвзаг парахат кӕнын. Гобозтагундӕ Куыдзеты Азӕмӕт, информацион рауагъд абон.